kapathe abangke 400. Lasi non Karbi Anglong arat non kipu nangji abangke tharlele tik ahem parure tik abangke netum kachesong abang ingtonpe, la abangke nombor isi lo. Lapen adunthu abangke trading license mate beha bepar keklem ke dak ke ington nangpo. Lapen sai katiki, non nok katiki lason ason kaprek gehu pine han katiki do dak. Lahai ke ington kursi halaso sai katiki adim abangke chupen pubomlo afforestation. Thengpi ke-e pangcheng nangpo. Hala hem kaparu abangke gari motor police force nanglang pulo ke di. Lapen police force nanglele Ronjit Ronghang la asomar ahem lo. Pirthe nangkarhache la ahem pensi kekim, konat ma ni jo karjap la anu jo karjap pen pu kengkam isi ke baro putate hadak pen amatsi abiri kangpai kecheng nangpo, hadak pen amatsi thengpi ke-e chengpet nangpo. Tovar piji ma pipi ma Neli pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7 lapen non birta angton pen arjupon ik tha. Ahem kaparu aphan si apor kanghong cholo ke. Tovar pi nanglangpo alam avelo, me pi nanglangpo alam avelo. Ingthan-etlo me ta. Dothek ke pedo nang, thekthek abangke terek po. Lasi halahei hu si klem nangji pulo. Seta non council atum ke kapati somsri non jasemet ke rat aphan palu abangke Guwahati High Court along order do pensi pathilo. Si Guwahati High Court order alam ta muhet ta tuta paklarlo, tongja putum paklarlo, jadi puthot ako dak lam ekti ke badun tui abang lalo. Guwahati High Court along ke hem paruri puke nahok ta tokte. Nahok ta tokte. Lapen non amat la hem kaparu along abangke don 22 aphan pelom ponvong ta pu-an si puchot. Lata mo mo ta paru longle pu lagi pu kali. Muhet ta Rongphar ahut ta pu-etlo, muthe Guwahati High Court along hearing kehang ahut council pen ukil chotoidun haihedet. Pi aphan tong standing counsel ta kebi ne chinidetlo. Kopi aphan ne. Chotoidunde. Ha, toidundetlo, dak cheparai no daklo, lam ta pathu thai avedetlo amatsi. Mo aphong kaprek court along hanghe ese ke abangke tharle pon ditha lata only 22 number of petitioners today lake la don 22 alam si puchot, don 200 aphan le pudam kali. Amat la don 22 alam pen amat patip rap ut amat non abangke High Court order chonghong nang pukok. Ta chepare siat dilo. High Court along ke lam kachingsai ke apor nanglang pu chini pame latum. Lasi High Court along order klangklelang, klangklelang, klangklelang pu pensi ilitum aphan nangpilu thuri po, nangpachonghong, nangpelakset. Mo abangke kachesong along ta jok ta patini bup ansi latum ke karlen lo. Apor kenam, delaying tactic pu, kapanglen abidi ke lahelo. Nangpanglen bom do, nangpaini bompo, nangpatini bompo mo ke nangpajutkok. Lasi halaso apham along ke ilitum rapdet ta chedandun nangne pu abangsi. Non ilitum abangke laso kachesong angdeng ponbom nanglang pusi pini ke KSA atum nangjaponsi pini kaprek kaprek asong atum ta pini ke ta kerasi tudunlo. Lapen non kejutsi alam neli puji pu abangke ilitum laso avophu kachithi, laso vo kengbong kachithi ansi ilitum ke chorap pethekthe, jot chorap pethekthe det non ta jo kachesong halatum le hala aphan abang nening dokde ko. Halaso asong aphan abang neli ning samkrang, halaso monit aphan abang neli ning dokde, laso kachepatin, laso aning kamatha ke dokok ajoinesi ilitum kachesong along jakong chitirekthe. Lason akamatha jongsi dobomlang pulotangte kachesong koson aphrang pon. Non laso a-PGR alam dak hala kecheng pi pulo amekar lo ke athema halaso ahut nangkecheng ahut itum chepatinte. Halaso apotsi amekar lo. Non pi pulo kesung krung ke itum kachepatin dokok pulo. Lasi laso Karbi Anglong konat ansi leji ma, kopusi kedamji ma, lake ilitum methang aphansi charju nangji. Jongsi neli ta komatne asong aphan kachetodun kangtungte, komatne monit aphan ning dokde ajoine pen kachesong along kedun kangtungte dobomlang pulotangte, laso Karbi Anglong ke le-o-elo. Jongsi neli halaso ning kamatha abang ne chevar phir unlo pulotangte, laso Karbi Anglong lepo. Konat ma kemang ate. Lasi don atum rap atum, ilitum lak nangnelang. Chesong ponbom nanglang. Pini dak abangke lake itum nithom apharman si dak ke sikdang ponlo. Lasi nithom abang dak chesong ponpo lapen atum lapen along kaprek itum damthupo. Laso ingsamjin pen kachesong jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum amek ano nangchedenji aphan matha letle pulotangte la-an sose sodak akachesong abangke lake deng nangkokpo. Lapen halaso sodak ardi nangleroklo pulotangte halaso adai kache-en nangji abang lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai Tuliram Ronghang pen kechenglok, komat mat mat ma arpu along kedo atum si arpu adai pi anang pura. Lahelo. Kedamtang council atum pen pangdak ponlo, la kheti ke mane sai kheti ke adim an jalang itum paisa ingkai pon to labangso aputhak nangli men lam. Lake akaprek kali rat aphan kapamanghu lapen kapali aphan chot, itum klemlo ke, itum klempo ke pu halabangso kapaklang aphan chot. Lasi jasemet abangke arnisi hatame la BDP atum isi press meet lamthe abang chepaklanglo. La chepaklang abangke alangtum along pulo eviction klempo pu tangte pusi chesong bom lake methang jongjong alo aphan pu. Ante alangtum klempo pu ne klemdetnoi. Te non ilitum kachesong pi pulo kalanglo, eviction keklem ke apor nangji pu kalang ilitum chinilo. Pini penap ma lapu hem patong thengthinet ke lake chokche apor en channel la chinilo. Sitame council atum pen keklem un ajakong ke non bisar alam illegal lapen dak ke aron re si kedolo pu ke eviction notice kipi arni pen ke hala eviction notice kipi ke council an tangdak-etlo lake aron relo kipu alanglitum to pu-etlo ke. Tangte aron relo pu bang dak tangte phira pi pusi alanglitum aphan non trading license mang pibom, business paklem longbom. Pini pusi non anta electoral roll along amen dobom latum aphan. Electoral roll along amen kangkhan nang kopane law enforcement nangji pu alam avelo ke. Trading license kangkhan aphan ke mane law enforcement ajakong nangji pupelo ke. Halak sai kachotiki along High Court pen ke kechengsi alam ke High Court pen ke doning kora hini aphan si stay order kipichot. Halaso stay order kipida aphong aphong ningjepiklo. Halaso stay order, stay order pu ta kali. Council atum methang advocate abang chetoinedetlo. Halaso kachetoine ajoine abangsi laso a-case abangke pa-extend thusi halaso aphansi isi apor abang pidet. Si jasemet abangke halaso stay order pidet sitame, stay order pule puko pun hala ke doning kora hini aphan chot. Lapen amutpi alam abangke stay order kipi ke haladak abangke hem patongri, hem paphori, hem paruri pusi puchot. Haladak ke longle, hala free land longle mukha kala seize ri, hala ke government alongle kalilo, hala council chepharang un-e pupe. Tangte pini haladak kedo 8000 bigha so si haladak non anta alangtum noksok ati ke haladak pen noksi bang asuri alek alek hadak si alangtum hadak pen isi avarsai ke chepalong pulo tare. Halaso along ilitum ake akemang ke arnisi ta ilitum chepaklanglo. Kedamtang achiklo niphai throk arni ta ultimatum nelitum ahin pen kipi ma kaprek thang kali, ultimatum nelitum kipi ke son phli. Kecheng abangke non ke ilitum ke PGR along eviction klem nangji pusi chesongbom seta puke abangke PMMIG hem kimlo. Non anta government scheme mukha allotment pibomlang. Lapen anpar abang ta hini abangke voter list mukha ke illegal encroachers pu tangte aron re pulo tangte alongle phelang ave abang putum pulo kosonsi voter list amen dobom, hala ke ingthan nangpo, trading license ingthan nangpo lapen hala longle akejoi tharle pu pu tangte po chorolo alanglitum aphan. Fencing ta ingkailo, tharle pupo choklo alanglitum to klemnoi, sitame nelitum kipu abangke hala tharle li aphrang council pen kopima keklem un hala abang klemnoi. Tangte pini arni pulo klemdet ke. Ta kaprek hala keklemji ke kaprek alamlo, Tuliram Ronghang akehai kaningje thu abangke hala ke trading license ke itum ingthan un-e. Pai si ingkai chotji, lapen anpar abang ta electoral roll ta itum ke ingthan un-e pu abangsi ningje thurong. Laso apotsi itum ke kachesong angthun abangke ilitum ke pamit melo. Pini council atum ta jongsi ilitum council atum apor nangkehang ateng pen angdeng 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 ke apor pibomlo. Chiklo jon nangji pilo, ni ingkoi nangji pilo, ni thomkep nangji pilo, tame pini arni anta thangnat keklem kapachini aphan non anta keklem angthek avedet apotsi chesong nangkoklo, arjap nangkoklo. Lapen laso akachesong ke pini dak Dongkamukam along dak la circle office adungsi dolo. Laso akachesong jasemet pet lake rat aphan isi kachingki kachethan lapen rat pen isi angrom kedoji aphansi laso alamthe abang kepon. Karbi atum khei lapen longle. Khei lapen longle amen along an abangke dak ke party alam ta chipu nangne, song alam ta chipu nangne, ladak abangke Karbi pusi chichini chot nangpo ladak abangke. Inglong aso lapen Karbi pusi chichini chot nangpo. Athe bang bang akhei atum ke haladak ke longle lapen khei along ke jonghe chelangselet, jonghe le chipu son suri party dhorom le do ta abang longle along abang isi ke sui. Tame ilitum ke longle along ta arjap ke lasi pini jongsi ilitum longle alam ke emethang elongle phelang alam pen anta jongsi ilitum ning isipet jongsi to thekthe pulo tangte kevangji lang arni ke Hemprek hala ke jakong si kehang chot. Elongle avedet pulo Hemprek kehang ta itum le ave. Komat aphan lo Hemprek kevanpi apot tangte. Lasi non pini dak Dongkamukam along kedo ason Karbi Anglong kangpi ke nahok atok ono ta le-etpo. Pini dak nithom dolo, non nithom ni ladak la nithom dodet pen nini nithom aphi do pule puthot Phuloni circle along ta dopo, Dokmoka along dopo, Volongkom Aji along dopo, Diphu along dopo, Hanjanglangso dopo, halasonsi prekjam, Vothatlangso pen, Hamren pen, Jirikindeng pen, Phelangpi pen lapusi atok ano Karbi Anglong lapusi chetak jampo, halaso abangke itum rat kacheparju. Rat pen kachingki kachethan lapen rat along ilitum akemang ason suri do-an ta isi kachingri angthek kachepaklang lapen rat pen isi cherok tok kedo aphansi halaso abangsi mei ke angdeng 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 pipon bompo. Lasi jasemet pen neli latum laso chatai men kethan nangtung abangke laso kachesong ke lake bop belo, kebopji kalisi ansose si ahir dolang. Athe ladak ke Karbi atum aman apeng lapen Karbi atum alongle alam si nangle. Lasi longle along ke badu abang punoi. Nangli BJP along keklem a-Karbi noi, Congress along keklem a-Karbi noi, APHLC along keklem a-Karbi noi, han nangli prekjam achatai asong along keklem a-Karbi noi, nangli longle alam kelong an ke anuttin ta mek prang thek nangji. Jongsi kali la nangdeng ta jongsi chelar thekthelang, la nangdeng jongsi matha theklang, bala alanglitum abang ke Karbi pu kachipu ta therak chet nangji. Apotsi non apor abang itum ning isipet pen Karbi atum karjap lapen kacheto abang kenangsotlo. Karbi Anglong pu tangte apot Karbi atum si paphrang nangpo, Karbi atum paphrang-etlo pulo tangte laso aphi si inglongso atum kakhidang dunpo. Athe halaso inglongso non ke jasemet pet Karbi atum si pasan chomkrai long apotsi isi abang ke Karbi kachirunglo, lapen laso kachesong ansosi kapangdang ame kapameme detji aphan abang halaso aphansi itum laso kachesong abang ke angdeng angdeng ponbom. Lasi jasemet pet council atum chobaidetlo. Tuliram Ronghang kehai chobaidetlo, Amarsing Tisso kehai chobaidetlo, lapen alanglitum aphan ke ilitum ke laso Serang Hoi along kapaman ke isi anu jokpi ason mansi council aphan archak heji pu ajoine si alangtum anghoi dipilo, komane vote jok jokji kehai karim dul same haidet aphi pulo tangte labangso longri aphan keraikom nangji ke alanglitum along si arpu dul same alangtum keklemkle, alanglitum amethang anghoi kachebathe, amethang laso jakong along kedoverji aphan kachebathe, halabangso kachebathe abang ke alanglitum lason abangphu aphan ke Karbi puvoiphit pusitame ilitum go back pu ta puji, alanglitum aphan pangthek ta pangthek nangji lapen rong rup along nasi mai meeting kedo mata halason abangphu aphan ke pangthek nangji lapen rat atum ta ingkangsai nangji apor nanglitanglo. Lasi jasemet pet ke non jasemet rat atum cherok tok nangpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari team Karbi Anglong atum ta jongsi ephrang kevangji lang, jongsi chunche pune soluk sodak atum nangjap vekpo, nangjap vekpo halake. Lasi halaso apor jongsi soluk sodak atum nangjap tanglo pulote kaprek kali, badu bana koiri Karbi aning kipung si kethurla angdeng si nangkeleji. Lasi halaso apor nanglitanglo pulote labang ke team Karbi Anglong atum si adai nangpo. Lapen BJP atum jongsi non itum nelitum hanai pu abang ke arm puta neli roithel so neli lapen ke Ingti Sangho kehai Langtong Ingti kehai aphan ta alangtum pulo amethang jongjong ale aphan abang si laso kachesong kepon. Laso abang ke kachesong bor-i, lapu-an chenglok penang son suri alam kapaklang dolo. Lasi ilitum ladak ke hala keklemkledet atum tong amethang dom ale ma, nelitum ke kopima kipu ateng pen, akemang ateng pen, non ana keklemkle rek. Ha, stay order kelong ke don 22 tame hadak kedo ke don 200 ra don 4 kedo. Don 200 ra don 4 kedo pen don 22 si stay order kelong chot pulote don 200 thakthak eviction keklem non ajakong do. Ta pini eviction notice pidet pen pini council nangpilo keklem ke.